22 шықәса раԥхьа иҟаз амш цәгьа иазаанкылеит раҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра згәамысҭа ӡыхьшәашәа ирыз ҳаибашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан зынӡа иқәыԥшӡаз Валери Ҳаразиагьы. Иара асанитартә машьына рныҟәцаҩыс дшыҟазгьы, ажәылара ицоз рыгәҭа дыҟан. Иԥсы ҭаны аӷацәа дрымпыҵашәеит, ашьҭахь иара дҭархан. Он был таким оптимистом, этот парень. Вот он, ну, романтик, ну, вечно балагур. И такой вот он какую-то струю такую живую вводил в эту мрачную жизнь тогдашнюю. И он так запомнился вот именно своим таким вот оптимизмом. У него была своя манера разговаривать. Он говорил так: «Иҟалеи, уара», вот с каким-то таким нажимом, это была его фишка. Мы всё его вспоминали по этим его вот разговорам. Изыхҟьазаалак данҭаха ашьҭахь 22 шықәса нҵәоуп Валери Харазиа ари ибаҟа иабиԥара ирзеиԥшу аҳаҭгәын аҟны инықәыргылаха. Ҳара абри аҟаҵара азыҳәаны Аԥсынтәыла Шамиль Аӡынба иҿы снеин, иасҳәеит, дсывагылеит, ацхыраара сиҭеит. Гурам Шоуа даасывагылан, уигьы абаҟа ааганы иқәиргылеит. Иахьа аӡӷабцәа исывагылаз зегьы аасыцхраан, зегьы абас иҟаҳҵеит. Валери ибзиаӡаны дылгәалашәоит аибашьра аветеран Ирина Пабба. Ианвартәи ажәылараан 33-ҩык иҭахаз рҟынтәи Харазиа Валера Масик ҳәа иаҳҳәон ҳара агруппаҿы. Убри зегьы дреиҵбын ҳахьрыхәаԥшуаз. Рыԥсаҭа бзиахааит. Жәыларас иҟаз абри аибашьра ахынӡацәаз игәыҭшьааган, аха иара убри ианвартәи ажәылараан даара игәыҭшьаагоуп, избанзар арҭ ақырҭуа инапаҿы иақәшәеит. Нас ишԥхаз ишьышьны рыԥсқәа ҭоума ҳәа убас ауп ишҳарҭаз. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа далахәын милаҭла иқырҭуаз, аха аԥсуа жәлар рхьаа бзиаҵәҟьаны еилызкаауаз Валери Харазиа иан. Я благодарна, очень сильно благодарна за то, что моя сына такой дом построили. Мама не могла сделать, а соцобеспечение инвалидов сухумчанцы мне помогли. Это что стоит для меня? Я теперь не умру. Я живая буду навсегда. Хашҭра ықәымзааит Валери Харазиеи зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз уи иҩызцәеи. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.